Salom, mejuah-juah, selamat pagi si mehuli man banta kerina senina ras turang i bas gelar Tuhan. Terpuji Tuhan si mereken kita kegeluhen seh paksa wari si sendah, Minggu 14 Februari tahun 2021 enda. Uga beritata wari enda, tek kita, tek kami, maka erkiteken keleng ate Tuhan, kita banci ndalani kegeluhenta seh paksa enda alu mehuli. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari genduari menaken renungen enda sipuji Tuhan i bas kitab, i bas ende-endenta, Senang Ukurku Jumpa Ras Jesus. Senang ukurku jumpa ras Jesus. Senang ukurku jumpa ras Jesus. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia. Senang jumpa ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory. Haleluya, glory, ersurak-surak puji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory, puji Yesus rasa lalap. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang jumpa ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory, haleluya, glory, ersurak-surak puji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory, puji Yesus rasa lalap. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan, si enggo mereken man kami kegeluhen seh paksa enda, banci kami ndalani geluh kami, janah ope kami ngelakoken kerina dahin kami. Ate kami ersukuten ku Kam, ngorati kataNdu si jadi pergegeh man kami kerina. Kesah Si Badialah si mpengasup kami guna ngangkai kataNdu enda, rikut pe ngelakokenca i bas geluh kami tep-tep wari. Bujur Tuhan, ibenaken kami ngorati kataNdu, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari si sendah, si iangkatken kami i bas bahan PJJ-nta tanggal 14 enda seh i bas tanggal 21 Februari, si niangkat i bas Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8, mari ras-ras kita ngogekenca. Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh ayat 8, bagenda nina Kata Dibata. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna, daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage, maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Man kalak benar ras bujur iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si ngkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangina kalak si tutus man baNa. Terjeng jenda, ogenta Kuan-kuanen 2 ayat pemena seh ayat 8. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, kitab Kuan-kuanen enda isina e mekap ajaren kerna kiniteken man Tuhan dingen ajaren kerna kegeluhen si payo. Kuga kita ersikap i bas kegeluhenta, kai si lakoken kita i bas kerina dampar kegeluhenta, bagem kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan. Janah i jenda isingetken man banta maka i bas kitab Kuan-kuanen enda, si mewarnai kerina isi kitab Kuan-kuanen enda, e mekap i bas Kuan-kuanen 1 ayat 7 nina, "Guna ndatken pemeteh, si pemenana si la banci la lit i bas kalak, e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Kalak lenge la nggit mperdiateken kepentaren, dingen la ia nggit erlajar." Jadi kalak si erpemeteh arus lit i bas ia kehamaten dingen kemalangen nandangi Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, alu bage i bas kegeluhenta, kuga kita banci ndalani kegeluhenta enda alu mehuli, janah nggejapken maka Tuhan si mereken kepentaren man bana, pemena memang harus kita erkemalangen man Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kitab Kuan-kuanen enda e mekap isina pengajaren-pengajaren si iajarken pengajar-pengajar kerna kepentaren, ntah pe guru-guru hikmat man anak-anak si erlajar. Ya, kuga segelah anak-anak e banci erkemalangen man Tuhan, janah ndatken kepentaren si rehna i bas Tuhan nari. Erkiteken si e, guna si e, e maka sekalak si erlajar harus memang nggit ia erlajar. I bas ayat pemena seh ayat peempatken banci siidah kuga kita nggit dingen tutus mperdiateken pengajaren kepentaren si nisehken man banta. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Nggit dingen tutus mperdiateken pengajaren si isehken man banta. E maka ikataken, "Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, pelajari." Ertina harus kita nggit, harus kita tutus mpelajarisa. La sekedar ngoge-ngoge saja, tetapi siangkai janah sidalanken i bas kegeluhenta. Ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Janah kai si pelajari kita e harus tetap iinget. Ya, kuga banci kita ngingetsa harus tetap lit i bas pusuhta. Pusuhta e, hati kita adalah pusat pertimbangan dalam kehidupan kita. E maka kata Dibata si diajarken, pengajaren kerna erkiniteken man Tuhan, rikut pe i bas sikap kegeluhenta, moralitas kegeluhenta tep-tep wari, e harus tetap mewarnai kegeluhenta. Erkiteken lit i bas pusuhta, ndarat arah biberta, silakoken i bas kegeluhenta si tep-tep hari. Harus nggit dingen tutus, megermet nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa. Harus lit usaha. E maka harus nggit dingen tutus ngelakukenca, ya. Daramilah e desken darami emas. Darami, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Pidolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna. Harus kita memang nggit dingen tutus ngelakukenca. Sebab kepentaren e, ya, sidatken kita erkiteken erkemalangen man Tuhan, em erta si mergana i bas kegeluhenta. Janah em erta si banci iwarisken kita man anak-anak kempunta, segelah ia pe banci nggeluh jadi sekalak si pentar, nggejapken maka kepentaren e bekas pemere Dibata i bas kegeluhen. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, si peduaken. Ya, di pemena ndai, nggit dingen tutus mperdiateken pengajaren Kata Dibata, mabai kita erkemalangen man baNa, si peduaken, kai ulihna? Ulih nggit dingen tutus erlajar kerna kepentaren i bas Dibata nari, i bas ayat 5 seh ayat pewaluhken. Ikataken man banta kai ulihna, alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan. Ya, kai ertina? E banci sigejapken arah pengalaman kegeluhenta si tep-tep warina i bas erkemalangen man Tuhan. Idatken kita kepentaren, seh maka ngasup kita ngalaken kegeluhen alu erbage-bage situasi kegeluhen tupung paksa genduari sigejapken kita. Ntah kiniseran, bage pe keriahen ukur, la e erbahansa kita ndauh i bas Dibata nari. Tapi kinitekenta man Tuhan, mbabai kita ngasup ngejapken Dibata mpegegehi kita. Em ulih erkemalangen man Tuhan. Ulihna kita tutus erlajar kerna kata Dibata. Sieteh maka Ia me si mereken kepentaren, sebab kepentaren-kepentaren doni enda pe melala kal. Kepentaren erkiteken banci jadi kita ndatken pendidikan si meganjang kal, siakap me kita enggo si pentarna. Padahal situhuna kalak si erkemalangen man Tuhan, si ndatken kepentaren i bas Dibata nari, em kalak si kataken selaku sekalak si ermeriah ukur i bas kegeluhen. Janah sieteh kap maka i bas Tuhan nari kita ndatken pengertin. Janah nggeluh kita i bas Dibata, nggeluh setia erkemalangen man baNa, mabai kita nggeluh i bas kebenaren, nggeluh bujur. Ya, i bas kegeluhenta tep-tep wari, janah ibereken Dibata man banta ampang-ampang dingen penampat. Isampati Dibata kita i bas kegeluhenta. Tuhan si ngkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangina kalak si tutus man baNa. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, dikune enggo siangkai maka kepentaren enda ulihta erkemalangen man Tuhan. Mari tetap tutus, setia, erlajar kerna kata Dibata, mereken waktuta guna ngurati kata Dibata. Apakah satu ayat atau satu pasal, setiap hari berikan waktu guna ngurati kata Dibata, nggeluh i bas kata Dibata e, sidatken kepentaren si rehna i bas Tuhan nari. Adi enggo sidatken, sipakeken, sipergunaken alu mehuli kata Dibata e, seh maka kita banci jadi pasu-pasu man nterem jelma. Sipakeken guna nontoken kalak si deban, sipakeken guna nampati, mpegegehi kalak si deban kepentaren si ibereken Dibata e. Seh maka i ja pe kita ringan, kita banci jadi pasu-pasu. I ja mungkin lit i je persoalen kita reh selaku sekalak si dem kepentaren si rehna i bas Tuhan nari, mbabai kedamen. Tek kita Kesah Si Badia si mpengasup kita i bas ngelakokensa bas kegeluhenta tep-tep wari. Mari ras-ras ka kita rende muji Tuhan, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 350, Kelengi Kebenaren. Kitab Ende-endenta nomor 350, Kelengi Kebenaren. I bas kita ngkelengi kebenaren Tuhan, tek kita ipengasup Tuhan kita erdalan i bas dalan Tuhan. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, keken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedang min si ilat, meger me bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakukenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan, gelah sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas Kata Dibata si enggo iorati kami sebagai bahan PJJ kami i bas sada minggu enda kari ku depan. Tek kami, Kata Dibata e mpegegehi kami. Lako tetap setia, tutus, nggit erlajar kerna Kata Dibata i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Sebab alu bage Tuhan, kami banci ngangkai maka Tuhan Kam kap si mereken kepentaren man kami. Iangkai kami kuga nggeluh erkemalangen man Tuhan, segelah maka i bas kerina dampar geluh kami, ibabai Tuhan kami tetap setia erdalan i bas dalan kebenaren Tuhan. Janah ipengasup Tuhan kami ngalaken erbage situasi keadaan kegeluhen kami, kiniseran kami pe Tuhan, Kata Dibata si mpegegehi kami. E maka ajar kami Tuhan, arah kepentaren si ibereken Tuhan man kami, enda banci ibabai kami guna kiniulin, jadi pasu-pasu man sekelewet kami. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu. Idalani kami me kegeluhen kami wari si sendah. Tuhan tetap nemani, Tuhan tetap nampati kami. Bage pe kerina perpulungen Tuhan, i belang-belang ingan i doni enda, bage pe si lit i Si Telu Sada Bekasi enda. Tuhan tetap si ngkawali, si masu-masu, sehat mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan. Tuhan si masu-masu orang tua kami, Nini Tigan Anta, bage pe orang tua kami, Bapa Eko Sembiring si lit i bas keadaan sakit. Segelahna i bas kuasa Tuhan pe banci ndatken pemulihen kesehatan si sempurna i bas Tuhan nari. Bujur Tuhan, enda me toto kami, sisehken kami man bandu i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sidalani kegeluhenta, tetap setia erkemalangen man Tuhan, sebab alu bage sigejapken maka kepentaren si rehna i bas Tuhan nari isehkenna man banta, mabai kita banci nggeluh erdalan i bas kebenaren Tuhan. Janah i bas ndalani kegeluhenta wari si sendah, ula lupa ndarat i rumah nari, pake masker, atur jarak, ya, rajin mencuci tangan, tetap sukacita, tetap dalam pola hidup yang sehat, tetap berdoa, kita percaya Tuhan menyertai kita, Tuhan memberkati kita semuanya. Amin.